Hello everyone. Narakomo joto nonugui tongbai khana. Bini mongke khamuk jeng baksa boroga bono siniwo. Piyama baksa ke sinia. Mano bini busu kicha kicha tongo. Te bini belai ke chikon. Jeng bono khamuk ni layo. Bini bahai bo belai kino motong. Ke ang tini narobai. O khamuk no bahai ke cha. Aboni recipe rok narobai share khainai. O khamuk ke bumung belai khna tok mahai no. Bono cha khanja belai no kothok. Bini bahai timon belai motong abahai no. Bono cha songi jesa ke bono jadi belai no kothok. Waisa sa khete wisa na mutunai. Ke o khamuk no potre pot khecha mani bisingo. Gabang mana tongo. Ekono ang tini norok bai ke. O khamuk no bahai ke jeng mosodeng khlaija. Aboro norok bai tini share khainai. So norok nainani bagai datana ready tongbai de. Ke jeng bono pula mosdeng rok khlainani sekang jekono khlainani sekang jeng bono ma saigranai bini busu rok no ma khibigranai. Amo ang buphangni kholi tukmani ketal ekdom fresh ketal bahai bo belai khino motom khai tongo obono pulasen sai bai gina ketabo khaidi jingna lenai bahai ke sai bono obo wang rok no phunuknai khaidi ke jendabo obono sainani shuru khlai sinai ang obono bahai ke sai no rok nai tongdi pula bono kaisa nakha namani pore tabo bono chikon bereng geli belai kino abona antei ke jeng kaise ke sai renai abona jeng dikna nai tai bini ya khanga je krak abona ke jeng khibiru am kang warna ni rok ostom ne aboni bagai abona ikonai di andike jeng bono sai nai chikon dikhe na hoi so ikona hade tabo friends jeng obono sai baikha tabo jeng obono shui na lainai so naini yang tabo bono suna bagai manio khetei na kha tabo jeng obono order bai sinai jeng bono shukro belai bono mostly khangke bo grai thangbai na ban bai jeng kisa bono smooth bai ke ma sunai so ang tabono subai kha tabono tisa sinai mani oke so jeng tabo bono mundrani bagai jeng bono kicha rugina nai ang tabo bono kaisa mani yo jeng tei na oi aro som kicha na oi bini ujung mo dekhe abor pore jeng bono nai so ang taboro teiyo ko bono na kha tabo oro som kicha nai bini nai som sam sake rekha so iko tabo jeng bono kicha muthungai only 2 minutes toni jeng bono kari nai so jeng tabo engo 2 minutes ingas ni sekang jeng yang kacharo bini mosdeng khainai ke to jeng bono mosogo kicha runa nangnai sogai aboni bagai jeng mosna jarao sogai na nainai boengo munya sisika so chini rukmani ko ai rukmono thap rewi tongkha tabo go rukmani no asuk mundia klai bono makari nai so chino mo tabo tiarang ni thangka chino mo jak belai norom buya belai krak buya utun khai tabo ke chini moso sokmani amo bo tiarang ni baikha tei oro piaz nai tapok bai di piaz bo jeng rawi na kha chikon khai
piaz rbaikha tabo jeng oro mosori lainai jeng oro som tok pura ono rbaikha tabo o piaz moso omore takno jeng homra mix khlainai jeng tabo bono sapol sinai yak bai sabik ke belai na kothok